Wah, assalamualaikum, akhirnya bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Mancing lagi tapi airnya kok budak piye iki. Semoga nggak ada halangan rintangan menjang dan tak jadi beban pikiran. Rasakti yo piye. Wah, surut iki. Banyu nih. Apik ya. Yaudah, gimana kelanjutannya, bosku? Mari kita saksikan. Mari simak video selengkapnya berikut ini. Cekidot. Aduh, ini ya.
Aduh mocal.